Вредных привычек нет, не куришь? Ничего. 98 сатурация вот у тебя. Нормально? Да, это нормально. Сыхлӑх эмелне шала яриччен тухтӑрсем пациент сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫын хӑйне лайӑх туйнине палӑртсан вакцинаци тӑваҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑватҫӗр ытла ют ҫӗршыв студенчӗ пӗлӳ пухать. Вӗсем пурте чиртен сыхланма вакцинаци тума палӑртнӑ. Чикӗ леш енчен килнӗ яш-кӗрӗме сывлӑх эмелне тӳлевлӗ тӑваҫҫӗ. Хакӗ 707 тенкӗ. Туркменистанран килнӗ Расул Курбанов прививка тутарма тахҫанах шутланӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра тӑван килне тухса ҫӳресси те чӑрмавлӑ пулнӑ. Паян 20 ҫын прививаци турӗҫ. Ырантан 80 ытла ют ҫӗршывран килнӗ студентсем прививаци тӑваҫҫӗ. Малалла та кам прививаци тӑвас тесессӗн, конечно, вӗсене эпир отказ памастпӑр. Вӗсем прививаци тума пултараҫҫӗ. Тухтӑрсем пӗр саслӑ пулса ҫынсене яваплӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хамӑр ҫинчен те, пирӗнпе юнашар пурӑнакансем ҫинчен те шухӑшламалла. Уйрӑмах ҫамрӑксене пырса тивет ҫакӑ. Расул Курбановӑн халӗ прививка тунине ҫирӗплетекен хут пур. Эппин вӑл хӑйне те, ҫывӑх ҫыннисене те чиртен хӳтӗлет. Держите ваш сертификат. Спасибо.